welcome back to my channel. Thank you banget udah mampir di channel ini dan nonton. I really appreciate that. Ara mau baca yang ini? Too tall to Do it. Oke, kita baca. It was a fine day and Jira was out walking with her friend Owl. Jira was looking thoughtful. Owl, she said, do you have a hobby? I wish I did. Everyone else has something they do for fun. Then why don't you join them? Said Owl. You can see what suits you. Giraffe lolloped off. She found Hippo. Yeah? Uh-huh. E. And bacaannya? Three. Wee! Yeah. What about ballet? Can I try? Asked Giraffe. Of course, called Hippo. Hippo twirled gracefully across the plains. Giraffe looked worried. Was she too tall to twirl? I don't know if ballet is for me, she murmured. But I'll try. She took a step with one long left leg. So far, so good. But then she tried to jump her right foot in front of her left. And wow! Giraffe is falling down. Giraffe decided to keep looking. Soon, F A B. Bacanya? Giraffe. Oh, giraffe! Wow! Amazing, Ara. Can I have a go? Asked Giraffe. Just grab some skates, called Ostrich. Giraffe felt anxious as she fastened the skates to her feet. Ada warna patut. But, O B S E. bacanya? Oops. Oops. Gue nggak tahu ya, ini dia kayaknya bukannya bisa baca sih, tapi dia menghafal karena gue pernah baca ini itu. Jadi dia tahu kalau kata tersebut bunyinya seperti itu. Tapi gue pikir tuh lama-lama akan membantu. Giraffe. Oh yeah, it's giraffe. Finding a hobby is not easy at all, she said sadly. At that moment, Giraffe spotted her friend Antelope balancing upon some fallen logs. F Mhm. K Y B. Mhm. Bacaannya apa? Dia tahu. Look, she bent lower and lower and lower. Woof. Nope, gymnastic isn't for me either. Ha. Thank you, Ayah. Did it. It's for me. Yeah. It's for me. Ara susuko. Tidak. I tidak sisi go. I want you kopi. Ara kopi juga. Oke. Cobalah. Kopi. Ya ini kopi. Kopi. Apa sih maksudnya? Oh, mungkin mau gelas sendiri. Iya. Yeah. Giraffe was nervous. Everything she had tried has gone so wrong. O K H I. Pasti ini tanda seru. Zebra spun a circle and kicked out her shoe. Apa trash. Giraffe agreed. It did look cool and she had hooves too. This could be her thing. Giraffe let out a big sigh. I'm no good. Mhm. A G S Giraffe. G S A S. Jadi gue kalau ngajarin Ara tuh alfabet atau step awal dari membaca, gue nggak mengajarkan dia untuk menghafal hurufnya itu apa, tapi bunyi atau bagaimana memproduce huruf tersebut. Misalnya kalau a i g kayak gitu, bukan A B C D E F G, no, tapi gimana memproduksi huruf tersebut. Baca ibu. Yeah, okay. I'm no good at any of this. I'm too tall to twirl and skate and dance. All tooted. Everyone is good at something. Look at me. I can fly fast, but I'm extremely good at I Spy.
We will find something you can do. Something hurtling towards them. A bird, a bat, a ball. Quick as a flash, Giraffe had butted it away, stopping all from being knocked off her branch just in time. Wow, called Hyena, who came racing after the ball. Nice save, you should be a goalkeeper. Giraffe was worried. She knew she was too tall to twirl. Was she too tall for this team? So Giraffe trotted nervously onto the field. The game began as she leaped and soared and even twirled. No one could score against her. She was a superstar. By the end of the game, Giraffe was tired but happy. Everyone clapped. Monkey. No, there's no monkey here. Only hyena. This one? Crocodile and Wingo. flamingo. What about this? Tina. This is, I think it's tiger. No, Tina. This is hyena. Yeah. You are the perfect height to go in goal. Giraffe had finally found a hobby. Oh, what's the roll? Roll lagi. Ya, itu tadi gue bacain Too Tall to Twirl-nya buku Ara, favorit terbaru dari Bonnie Press. The Roaring Dinosaurs. Nih, kita kasih lihat dulu ya bukunya. Row, the roaring dinosaur, loved his mommy. It was Row's favorite thing ever. Row and his mommy always hid from the rain together. And wherever his mommy went, Row always followed. Yeah, look! Row is hanging with mommy. Then one day, swoosh! It was flying thing, red and blue and big and round, and it was coming Row's way. Row, run! Said Row. Row, hide! Boing! Boing! A new creature landed. Shoo! Boom! Right in front of Row's nose. Woof! Boing. No. Let's continue. The new creature looked worried. My balloon is broken, he said. He looked so sad that Row decided to do something funny to cheer him up. Play, Row, he said. The creature tried to smile. Alright, Row, he said. I'm Woolly, by the way. Row showed Woolly a game to play in the sun. And when the rain came down, oh, they sipped tasty coconut coolers and had lumpy, bumpy piggyback riders. Baby hat too. Yeah, Woolly have a big hat. And What? What do they do? doing coconut. Oh, drink coconut. Yeah. Listen, you. What about this? What is it? Moon. Moon. The next morning. Yeah, it's already morning. Woolly looks sad again. I wish I could stay and play, but I really do have to go home now. The trouble is my balloon has a hole in it. Mommy, look. Yeah, it's mommy, Rose's favorite thing. But it fits with the balloon, Ara. Yeah. But Rose have to give mommy to Woolly. But there was only one thing that was the right shape and size to patch up the hole. And it was Rose. Mommy, mine! No, give mommy! R Uh-huh. O O O O O O. Oh, no, itu tanda seru. Bacaannya? Bacaannya? Goal. Bye, mommy, he said. Our mommy, mana Woolly? Woolly nih. Woolly is going home. Yeah. Ini Woolly sana, Yeah, this is new mommy from Woolly. Ini Woolly sana, Nggak ada. Look, the end. Oh, ibu. Ah, Ibu. wow, they are playing together with mommy. Oke, itu dia the end of bukunya Ara yang kedua. His favorite books, Row. Nah, kita masuk ke buku yang paling dibaca setiap saat itu, nggak selesai nggak berhenti baca lagi dan baca lagi, dan buku ini seru banget, banyak kegiatan yang bisa kita lakukan. Bacanya apa?
So, ini dia buku terakhir yang lagi disukai banget sama Ara, yaitu Lift the Flap Question and Answers about Dinosaurs. Dia itu fans banget sama dinosaur. Kayaknya emang banyak sih anak-anak yang suka ya. Karena mungkin penampilannya, bentukannya dinosaurs itu yang like a very unique, giant, strong. Mana ibu? Buku Dinosaurs ini adalah salah satu buku Usborne juga, dan dia ada sampai 60 flip-flapsnya. Baca ibu. Ini hardcover, bagus banget. Terus di dalamnya juga glossy, jadi kalau kena air atau kena tumpahan makanan tuh bisa langsung dilap dan kayaknya nggak akan merusak buku ya, kecuali terendam lama. Tapi kalau langsung cepat kita bersihin kayaknya aman. Nah ini seperti ini flip-flapnya, seru banget. Jadi kayak ada pertanyaan gitu, pertanyaan kemudian nanti ada jawabannya di balik flip-flapnya. Nah ini asik banget nih buat dibacain ke anak-anak, jadi kayak mendongeng, terus juga dapat pengetahuan baru. Dan ini juga bisa melatih jari-jari mungilnya untuk lebih terampil lagi. Halamannya juga banyak dan gambarnya tuh lucu-lucu. When did dinosaurs roam the earth? Millions of years ago. They were the main animals on land over 100. Oh, when was the first dinosaurs discovered? It was me. The first dinosaurs to be named and described was the Megalosaurus in 1824. Megalosaurus. The Iguanodon was discovered a few years earlier but wasn't named until 1825. Oh, Iguanodon and Mana Megalosaurus. iguanodon ibu? There. Where did dinosaurs live? Itu iguanodon. Wewang. Bubu dinosaur. Buku dinosaurs. Bau nggak? Ya. Just like yours? Tidak. Tidak. Why? Itu bau. Itu apa ibu? It's smelly. Smelly gas. Oh. Wow. Which dinosaurs has cups on their tails? Ankylosaurus. Iya. Lo zaman kecil hafal nggak ya nama-nama dinosaur? Jujur hal ini nggak terjadi dalam satu malam. Gue udah memperkenalkan buku sama Utara itu sejak dia baru lahir. Jadi sebelum dia lahir itu gue udah beli buku di Shopee. Cuman 2 aja sih bukunya. Dan buku itu gue bacain berulang-ulang ke dia. Meskipun gue tahu itu dia nggak bakalan ngerti, dia nggak tahu itu apa yang gue bacain, maksudnya apa dan lain-lainnya, tapi gue tetap bacain aja berulang-ulang dengan baca keras, diliatin gambarnya, gue tiruin suara-suaranya, gue tiruin juga ekspresi dan mimik dari buku tersebut gitu. Dan lama-lama wah, dia notice loh kalau ini adalah buku gitu. Dia notice kalau gue membacakan sesuatu yang seru. Mungkin banyak yang mikir itu ngapain sih bacain buku sama anak umur beberapa hari gitu kan, kayaknya nggak ada gunanya deh. I believe itu gak ada gunanya karena gue merasakan sendiri manfaatnya. Gue mengenalkan buku atau ngebacain buku sama Utara sejak usianya sangat muda sekali. I just keep going. Ketika dia udah usianya kayak bisa berjalan gitu, dia mulai nggak betah tuh kalau duduk. Dia pengen explore, pengen ngerangkak, pengen jalan kemana-mana gitu. Tapi nggak apa-apa kalau dia pergi, ya udah gue stop, terus yuk gue bacain lagi. Kalau dia lagi duduk, gue bilangin lagi ke dia, Ra, kita baca buku yuk ibu bacain ya, nanti Ara lihat ini ceritanya seru banget loh. Terus gue bacain ya kan, dalam waktu 5 menit dia mulai bosen dan pengen kemana-mana lagi, ya udah biarin aja. Nanti kalau dia udah tenang balik lagi, ya kita bacain lagi gitu. Jadi intinya sih jangan nyerah, kayak
jangan putus asa juga. Maksudnya ketika melihat anak pertama kali kita bacain buku dia nggak punya ketertarikan sama sekali, itu bukan berarti dia nggak tertarik. Bisa jadi dia memang lagi menginginkan untuk melakukan hal lain, ingin explore sekitarnya. Bukan berarti dia langsung kita judge, oh nih anak gak suka buku nih, kayaknya bukan ini deh. Karena gue merasa memperkenalkan buku atau membaca sejak usia dini itu sangat penting untuk perkembangannya dia ke depannya. Bikin dia lebih mencintai buku, itu juga bikin dia nanti akrab sama buku, dan semoga nanti minat bacanya juga tinggi. Bahkan setelah dia usia 2 tahun setengah ini, justru dia yang selalu minta-minta baca buku. Dia selalu yang pengen ngulang-ngulang baca buku yang sama, dan dia bisa duduk anteng untuk memperhatikan dan mendengarkan gue membaca. Bisa menetapkan yang mana buku yang favorit sama dia, yang mana yang buku kurang dia suka. Sehingga buku yang nggak terlalu dia suka ya gue jual-jualin aja. Semoga nanti ketika dia udah dewasa, membaca buku itu bukan kayak suatu keharusan, bukan suatu yang menyiksa. Pengennya baca buku itu adalah sebuah keseharian, kayak bagian dari diri dia gitu, dimana dia kalau ngerasa butuh sesuatu, pengen tahu sesuatu, atau pengen ada temen, atau pengen mengisi waktu dia. Ketika gue sebagai orang dewasa membaca buku itu bisa melatih fokus dan konsentrasi gue lebih baik, lebih panjang, lebih terstruktur. Juga berlaku sama dengan bayi atau anak-anak. Jadi membaca buku bisa melatih fokus mereka, itu bisa bikin mereka tahan melakukan sesuatu, bisa melatih mereka untuk konsentrasi terhadap sesuatu lebih panjang dan lebih lama, ketimbang kalau misalnya dia nonton TV atau lihat gadget, YouTube dan lain-lain. Dan gue melihat perkembangan itu, dimana dulu kalau misalnya Utara baca buku itu nggak sampai 5 menit terus dia langsung kabur. Kalau sekarang dia udah lebih tenang baca bukunya, dan dia bisa tahan duduk untuk mendengarkan sampai habis. Kalau dulu 1 halaman sampai 2 halaman aja itu dia baca dan fokus, itu udah bagus banget. Tapi sekarang dia bisa sampai ke endingnya. Buat kamu yang pengen melatih minat baca anak biar bagus fokus dan konsentrasi dia, dan dia suka cinta sama buku, itu gak ada kata terlambat. Ayo mulai dari sekarang. Bukunya bisa apa aja, kalau bisa ya sesuai dengan minatnya dia, yang seru, yang asik, yang gambarnya bagus, yang ilustrasinya keren, apalagi kalau anak kamu masih toddler atau di bawah itu. Dan jangan pernah putus asa, dan jangan cepet banget ngejudge anak. Keep going. Gue paham banget buku anak-anak itu mahalnya minta ampun. Jadi kamu gak harus beli buku baru, bisa beli buku bekasnya aja di kota, di sekitar tempat tinggal kamu. Mungkin ada yang jual buku bekas, atau bisa tukeran sama ibu-ibu, bapak-bapak yang lainnya. Well, itu dia ending dari video ini. Thank you banget buat kamu yang udah nonton dari awal sampai akhir. I really appreciate that and I love you so much. And see you next week. Bye-bye.